Halo, selamat malam Sobat Eret dimanapun kalian berada. Malam ini kita akan ngebahas obat tradisional yang bisa menyembuhkan batuk. Karena obat batuk yang saya maksudkan ini kemungkinan banyak orang yang tahu. Yang jelas di masanya zaman dahulu banyak digunakan sama orang-orang dahulu guys. Dan di dapur pasti ada biasanya. Mau tahu obatnya? Yuk mari kita lihat. Ya, ini ada jeruk nipis, fungsinya sebagai pelarut lemak serta tinggi vitamin C dan garam sebagai antioksidan dan baik untuk pernafasan. Dan kecap hanya pemanis. Kira sudah pada tahu kan sahabat Eret? Silahkan dicoba, silahkan dipraktekkan. Insya Allah nggak akan ada efek negatif pada anak atau diri kita setelah kita mempraktekannya. Oke sahabat Eret, sekian video sharing dari saya. Semoga video saya bermanfaat bagi kalian semua. Silahkan like, subscribe, dan share agar lebih bisa bermanfaat lagi untuk yang lainnya. See you to the next my video. Salam Aliswell.